Piştî 12 salan li rawestiyanê. Karkirine li nûjenkirineva beşekî avahiyê Qişla Akirê. Kesên pispor û dîzayner bi vî karî rabûyne. Wan dibêtin bi şêwazekî ciwan û şwênewarî vê qişlê nûjen bikeneve. Di nûke de çend rojek demê projey maye ku verev qonaxa kotayê ve biçît û bihête radestkirin. Wekî dibêjin eve xirb çûlo kislê ye ya qedîm yanî kisil zonî ya bi zehmet e. Çêkirina wê ya bi zehmet e û digel wê hindê ke şûla wê jî ya bi zehmet e ku tu bibe tebeqa duyê hem seqfê xwe bigirî çêbikey û hem dîwarê xwe jî pê çêbikey. Îstîfade bû menteqa me ji ke bajarê Akrê çunke bajarê Akrê cihek zûr cihê şînewariyê tê de heyn. Nexwest me qişla Akrê bajarê kevin em bijînê. Ku dibîte derfeta ku korî bû gencêt me ê dîke mexseda min yanî bû ev dikonet lêre tê de şûl diken û yanî û pitir yanî geştyar tê qesta lêre ken. 166 milyon dînar bo nûjenkirinevê hatine mezaxtin. Rêveberiya Şênwarên Akrê dibêtin vê qişlê bikete cihek geştuguzarî û şênwarî bi vekirina du mozexaneyan. Lê wan pêtivî bi kojmekê dîtir e bo nûjenkirineva beşê zorê mayî yê vê qişlê ku metirsiya herifînê hêşta li ser maye. Ev qişle li sala 2010 kevte destê kompaniyeka biyanî lê cihê daxê ye vê kompaniyê diyar bo şarezayeke baş nebû di biyavên nûjenkirineva avayên keltûrî. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistan Wezareta Şarewanî û Geştûguzar naçar bi vî projeyê vê kompaniyê wergirin. Daxwaza me wek Rêveberiya Şînwarên Akrê ku bûdceyekê dî bo bête terxankirin ji ber ku em şêm şêweyekî giştî vî avayê li metrîsê xilas kirin. Li gorî zanyariyan Qişla Akrê li serdemê dewleta Osmanî hatiye çêkirin. Dikevîte senterê bajarê Akrê a kevn. Gelek li mêjeye gileyeka zor li ser nûjennekirina wê dirûst bûbû ku metirsiya herifînê li ser bû. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.